Mũsumbĩ William Ruto nĩwamũkathĩĩa mũnini wake Kithure Kindiki, aiweta ta ũmũkwete mbau mũno na aĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kana walany'o wa silikalĩ wa maendeeo nĩweanĩĩa. Aineena kũya kĩthekanĩ kya nyamũ kya Meru ĩsesonĩ ya kwambĩĩsya kĩnandũ kya kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, Ruto nĩwamũtũla mũtĩ mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua, aiweta kana Kindiki nũkũelewa kana we ndeũthũkũma Ameru me oka ateo Akenya kwa ũnene. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Ĩtina wa ndũũ ya President William Ruto na ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kũlika mũthanga, na ĩtina kũmwoloota Professor Kithure Kindiki ta we mũnini wake. Naomba kwa heshima tuweze kuketi. Yuyu Ruto nĩwamũkathĩĩa mũnini ũyũ wake aimũweta ta mũndũ ũkũelewa nĩ silikalĩ kĩla yĩendeesye nthĩnĩ wa kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ mevo maũndũnĩ ma kĩsomo, myako ya kĩmaendeeo, o vamwe na ũĩmi. Na mimi nataka niwashukuru watu wa hapa sehemu hii kwa kunipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana, niwaambie, sasa niko na deputy. Huyu anaelewa barabara, anajua stima, anajua mpango ya serikali ya SHA. Ni mtu mwadilifu. That is how we are going to change Kenya. Nyinyi mnanielewa? Yes, I am very proud that I have a deputy who understands government, who understands what we are doing in agriculture, who understands what we are doing in infrastructure, who understands what we are doing in education, who understands what we are doing in health. Ayoneka kũmũkima ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, Ruto nĩwamũweta Kindiki ta ũmũkwete mbau vamwe na maminista kũĩkĩĩthya Kenya nĩyasonga na mbee. Ĩngĩ aimũweta ta wĩsĩ nesa kana ti mũnini wa president wa vala umĩte, ĩndĩ nĩ wa Kenya yonthe. Ananisaidia kusukuma hii gurudumu. Mumemuona sehemu mbalimbali akisukuma gurudumu ya Kenya. And he's supportive to the ministers and to me to make sure that Kenya is going forward. Sio mtu ya kisirani, sio mtu ya hasira, sio mtu ya chuki, sio mtu ya ukabila. Ni mtu anaelewa deputy president si mtu ya Meru. Deputy president ni wa Republic of Kenya. That is the man I have. Tunaelewana jameni? So, tuendelee namna hiyo. Na hiyo ndio Kenya itasonga mbele kama risasi. Ĩtina wa kũng'uthũlwa kuma kĩvĩlanĩ kwa Gachagua, Ruto atavisye aandĩki ma maũvoo Gachagua ta ũtakwataa mbau mĩvango na agenda yake, ĩndĩ ambĩĩisye kũthokoana na atetheesya make o vamwe na ala maĩ vakuvĩ na Mũsumbĩ William Ruto. Wabunge wakaanza vita kwa sababu wameambiwa wasipopiga magoti, nasikia, wataenda nyumbani. So ikafika mahali hapo, sasa nikaelezana na huyu bwana, "Sasa my friend, please punguza vita na hawa watu wote. Oh, unajua, mimi naweza kukufanya one term president. Nahitaji bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, you know, nikupangie siasa, sijui nifanye nini." Mi nikaona hapa nikamwambia, "I will not do it." Ruto nĩwamũkathĩĩa Kindiki ta mũndũ ũte ũkavila, mũndũ ũtathataa mĩtũkĩ, mũndũ mũĩ ũvathũkanu na Gachagua, ũla ũkũmũweta ta wa kũaany'a ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩmbaĩ. Watu wa chuki na hasira mingi na kisirani na chuki na ukabila, they will never get anywhere in Kenya, because Kenya does not belong to those kind of people. Kenya belongs to the united, prosperous, one nation with a common destiny. Sisi wote ni ndugu moja. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.